Pour découvrir en présentation exclusive les chefs-d'œuvre inédits de Lounès Matoub, soyez nombreux le dimanche 13 avril à 15 heures, mairie du 9e, Paris. Livre-disque disponible en librairie et sur les plateformes de vente à partir du 23 avril 2025.